Good morning, good morning. Tabok ani mai song tongo, le mai kholojak. Mai bo khe oro hinkhe no miyani kisa muthungwi rwjak chicken. Hinkhe oro tabok alu gudok khwlainai moso rok thung rwi paijak. Hinkhe alu gudok chajak kwdwkma wngkha, hinkhe alu gudok chagrana. Berma manwi rwjak tei masa biyang thangkha siro. Twma ro bung tong naidi to hwnwi. Ani bwsa twma ro bo jalogwi tongo buphano. Hai kasi kabra, kasi kabra khe. Tabok mai no hwnkhe alu gudok bok sai rwnai. Ani vlog bwsai aswk nai tongbaidi. Isa, isa khaimaya ta. Do pekhoro di, tam khe pekhoro di. Dodi, dodi. Bachalai se di, ri rok tisani. Hai sing tonglai kho borok le. Bui mai mi rok moi pejak. Bo ma juta thuna. Ih, nani khunju koklojak se. Khunju koklojak se nini le. Tete khunju koklojak. Si. Tamo hai le mang te. Hai si ko, ta khaidi, ta khaidi. Omorok kwnwi walai lai mani. Borok tabuk enjoy khlai mwsai tonglaio, aji kirat he. Boni hai totoi bo mwsa sok laha, ani bwsa bo mwsa sok laha nwngkha, nwng hai tongthok je hinwi hai rwkhe se mwsarwi ma tong borokno. Masa khe bo twma rok chair thwk de chair twma chair wma chair tongo kolom achuk yang bwle hai pa nanglai tongo twma twma rok hinwi. Ani bwsa bo hai twma twma rok hinwi mwsai tongo, hwnkhe copyright phainai hwnkhe rwchapmung khwna rw manliya, hwnkhe voice over khlaima rw langkha. Sele rw, sele rw voice record khlai ani, hai hwnkhe sele rw hai phano yok ya, bisi ma kha khai haino. Hwnkhe kok rok bo, kok rok bo sawani rwngya hwnkhe ba, hai rw khe se sai ma tongo, sele mani voice record khlai ani hwnkhe sele rw. Tabok khe diponi mairok chawi rogwi tonglai laha, hwnkhe ani bwsasrok hwnkhe nai tonglaio, cartoon rok nai tonglaio, mobile, sudu mobile, sudu mobile swbani bwsa aswk dol khe mobile nai sabaidi. Ani le hai lwngkha mobile naigra ma swng baile ho, ta 2-3 din o si aswk dol wng paiha, agile se nai asi. O te masa bo logi roi tongo. Sele laha, sele laha, sele sok laha. Nirok le twma khai tongbai ta hai rok sabai di. Ke khwna khe nok thang sinai. Vlog rok kaham khe swnam manliya, haino content rok kaham khe khai manliya, haino si vlog ma rok sibo active tong rw ni bagwi si par si manliya twma rok khai sinai. 5 minute dosa se karo ani kosto wng tong sio.